Hello, Nay. Happy birthday. Wish you have many more birthdays to come, and sorry kayo, Nay, nga dili ko maayo nga anak para nimo. O sorry jud tanan nga kung napasakitan man kanamo, pero I hope mo happy ka karon sa imong birthday, sa imong adlaw na tawhan. Kitagaan ka na namo og bili. I hope nga malipayon ka sa imong, I wish nga malipayon ka sa imong adlaw na tawhan. And I hope sa ilumini mo sa imong mga sayop nga nabuhat. Kanada. Happy birthday, Lola! Kaneng kibaw ka nga, sipat kayo ko na. Wagid ko'y mahatag nimo bisag piso raw. Wagid. Nga, kaneng ganyahan ko nga malipayon ka sa mong birthday o daghan kang salamat sa tanan. Nga, kaneng daghan kaayong salamat sa tanan sa mga